Enjura egi egwire kumara obwire buraingwa kandi emisiri emingi etsigaire oweishe butaka. Tinyine ah'okuraara, orubare rukanya aha kitanda, ndaraara ahansi ndikubonabona tinyine n'ah'okuraara ah'omutaka ahi ndaraara wa mukade ndaraara ahansi ndikubonabona ndaraara aha mukyeka tinyine n'ah'okuraara. Obuyambi, emere n'amabaati kuko tushushikariire. Omu bicwekyereire harimu n'amatungo. Amatungo, amaju, omuyaga gukaija guri mwingi gwinemu orubaare gwatwara amaju, gwaita amatungo, embuzi, enkoko, muhogo, ebihimba ebi babaire bamaze kubyara n'ebicoori byona bisisikaire. Enjura yaija yatandika mporampora yaheza haijamu eihunga nana orubare rwingi rwateera ebyombeko byasiisikara byona byagwa nana amatungo g'abantu gamwe gaafa. Ebyaro ebikirizeyo kuteganisibwa eihunga eri harimu omu Kavakedo, Nkakarara, Kaburisoke I, Nsambu, omu Kayembe, Rwemirama, Karambi, Kabingo hamwe n'ebindi. Kasibati, Sylvia n'abandi barikwesimba baitu nabo batuhe emikono ahabw'okuba Twaba tutariho turabateerere. Nibaza kuteererwa ebiti. Gavumenti nyowe ndagishaba kunyamba n'ebihingwa ryangye byona ebi nampingire bishishikaire, ndagishaba ngu enyambe entereho oburyo bwena erebeke nabona eky'okuhinga eky'okuhingira abaana. Gashakwa Anthony Atwine.